how you doing, everybody? Hope you're having a great summer. Sure, I'm enjoying myself, and I'm going to be introducing some of the things that I did this summer. Hope you enjoy it. どこ行くの今日？山梨。おい、違う、奥多摩。キャンプ場にそろそろ着きます。すごいでしょ。友達と一緒です。すごいよね。今日ね、もう友達みんな結構あっちでね泳いでるけど、バーベキューやってます。ロッチーさん、ロッチーさん、いや。